Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Nyabeta, toro muna kini, Nyabeta, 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 tomo boya, Nyabeta, doya, Nyabeta, doya, Nyabeta, wajani, Nyabeta, pako boyo, Nyabeta. Boni kana linda itoko konyi wao kabisa. Sai. Sema chando ina kwa ese. Kwa muira bona. Ngonyega tingo kwego. Tugwatirana. Koraiga. Bindo biri nago tai nabe karogo hali. Kwenda ngoi. Chenji chianga bunango chenjiga. Nyanda ni meta se busy ya kwenda ngo. Nda ya bei. Njungo ga kwanza. Sina kwanza. Ina monyora sa tambe sana. Akutara. Umwana uyu gagutara bube. Atambe na monyorete yani asa tambe ntaye gine ngana iko. Ngaiko ari guki. Angate ni musani ana ari kurutara bu mate ga bon emburega. Musani njira kie. Omo isikete tware gosoma ne. Omo isikete. Omo agoseka. Kerongo kwanera. Oka serious. Ikinege ntotari kintu kya machias. Omo isikete. Sangapi? Chenge saa 12 bona. Saa 12 analia hapo isike bago tawle. Tingo ina na tiji. Ya ta tia gotote ina ki to koirorera. Ngiya kuruse tiga sinsa ngapi kwa gocha koirana bako ikega. Ikintu kira konyora njira bungo ko ba responsible. Bate beti nyoko. Mama tarengo. Taengo. Okanyore opportunity yo gosoka. Ekwaro chwa kole form 4 bono kwa kole geregento. Amate mwasokire. Kwanza tiga ko nyonya matembaraso. Mwana oyo. Tiga ko barudi. Na kwanza tiga ko nyori. Ayo bwana ko tegera anu mwana moke. Torarora kende bado. Musiko mino nyaka bataiken. Noma to bogi mama mu mina bwate sai. Mugwena to ko mwachinga kichingororo. At least go se bintombe babuya. Ya go kunya mai sonse igo. Noma ite no bwata magoso na kibono kulgereria pa. Ngienge ekene nenge okori. Ndo abasacha no konyora tugute disco gaiga. Naye gwatiro gotare. Ekene pie kia mangana nchibana gente kendo cheneke. Omwana oyo ito kemuntu. Nebo beire kiria beire. Umanyite ngari tukelimo ndira ntebe tie gaiga umayite mpaka nkasi kite mpaka nyebori ngaki omwana oyo bono omutuba no goje nkikaria inyasora kali kunyu ngakibona kali amanya gontebia nga omuchu kururi one omwana orio yo kurukupendo ega mna chite gaiga amango tabanga itindagiti tubase wanchira mama kuno mwana oyo one ndati bakwara no mwana oyo one Inche abono mpaka ngakumye ngaki bono omwana takwara na nyinakuru tagokera omuchu kuroye mangana kiaye ekina karo kyonka nakaro kinga kimerege tinagotebia lakini naranga oyukuru mwako moya tiangotebi nakaro kyonga ekira karo kyonki andumete ikandu makuri kwiri umwanchone mpaka ngakumya nga bono naende tari kiyoka
itukolinde oyo kwimukaga iga oyo gontebia ng'aki aya tata nchega bono bono nitagete ngende nabona esaruni eri yana eri natagete gochikoigora nche bono nigo ntagete chibesa bono ndigeri chibesa kunkumia ng'aki chibesa echaibete igagataba na esaruni yagochikoroseria naende nechindatagete bono nere tokoa chibesa chia esaruni gose naba etokorigia chibesa twakana omogambi chiria atoete erinde omwana agachire esukuru Gaki omogako. manyete naende ase narasi ngoikara narateba ng'a naye mbuya gwakorete ugatambokeria bwango iga ukagenda ase omogambi omogambi agakoa ebesa eria egakonya omwana oria one bono nangochia nangotagocha gokora sukuru eye Gocha gosoma are. tagocha gosoma Baminto. ari aro ngogopongesa mbuya gwakorete Nagete esabu. ari aro nago kwarengerete tikirasi. Ng'urankoni. Mete omogambi era agokonya amaya akamabi. Ngachikomanyo gwetana na muntu penyoro. ngachikomanyokaga ige kwerende abantu abwatichire niasi nare gokora egasi yokobutora echae muntu tai okwana nchi omwana gazareti ongoire kero omonto ekenyoro eke kirende ayonsi bono tigatureke ayong'aere Aina aro nare kogotebi ng'a kemuntu nero ogerete tugaetana bakae kemuntu orocha goikase bakakunduka marisera nche mama omwabo akunduka marisera egento ekio gekangosana kero kio bono omogaka otiga ngotebiga ebinto ebike omonto akona gokora egento onyenta tindia Mwanga misate. akai Biya mugari. omogambi Mwabuga Waji, ha? Biyamano. Karibu sana. Ntegete twende naye bako sobo geche umotebia naye omukungu nanchire ange chibesa chiana so bwororo osemo butorane nebeti nande ngwana nebeti Inche ngakingo nyakwanda soboge musubati geche ngakibono nda woto kwaenda iga na boko enda igora kininje bona nakinda bwana anga kwa twende njirate yap nande simie na rigeri gato umete ngira rigeri abanyora kwali geche naro message oto mire gano musubati message chipulisko ne choko ke message pulisko liko se sabali kwa meko tomera kero mota kenya ngima ngake pulisko ine ya mapenzi kwanya kwa pulisko ile se ya mapenzi ngwara keri kile pulisko mi I love you karaibu teli yali kire gora kini pulisko mi ibine yaki yenge message na aro erikire pulisko talibo please call me thank you talibo manyara kini igo toliko kora na koboringa kwanya kwa pulisko ya bwanjani njirate iyo pulisko goto mota ko ligero mwakere goso which means go soro na no chibesa chane chisire tae chibasa chisire tena igo ninche na chire onye ko wanjera chikirimino chazo amwao kwanda kile sawa bakete embe go seno chenjera te otra nae atibono tongo chikonya kurgeita akibona arando ego kistari ko korige atinjera te yae ngona na bono chiari de bono tingio njera te yae kangana na alako mwezi pambana na hali yako nilibona na chibwate twenga hali yangu bono hali yako ndo sali chingeli nongochi so bakete mburi nane kwana no mo kokungu Kono Mombasa ochagocha gwangkwana lakini nokobera na mama njende akibona tingu kutika nyumba neba noko watch na bobo botari kuri alafu na mama noroche na ruwari tangu karuruwari mono igasiarate monere mono rate mnasi bibi asibi nyumba asibi changa cha mama aro sindaga noroche what a man can do a woman can do and what a woman can do a man also can do rate mabera na mama tontori kichipesa tumutumiri ngorengere ya okay no kwanderi tibu
Nyatichi. Nyatichi? Mchulo sana. Mchu kwa kule kila manzini. Kuna wakati kinto karoko. Kwa kenda. Ni tinki ndio na kwa. Kendi keke. Ni tayari kwa watu shuna yetu mantega. Ni kama Ito na rin. Kwa nyone tuko yani mpaka mbele ndimono na kore kuna rinera bonto kwenye. Lakini mimi kwa rinera na ronde yetu. Kuna watu mani na mga. Bona kine yetu goro na kina biyo vile wana ni sawa. Sawa na kwa rin. Orisho. Smile kama na smile kemaene na kwa rin kemaene. Lakini kitu kile mchango wa mwao kwa nini tuko hivi. Kama nataka nitaanza confirm kwa sababu ni kwanza nitoe kwa hiyo. Na kwa hiyo. Sawa ndio. Alafu nini? Kama tunitaka ngani ngata. Hivi na nao kwa nditega. Ina gocha wako ni mama chira chenta ba isko. Na ba muga ka total bintu balance usi. Mana te uno ndatanga kukwanire bubi woge chuma utarinde kondo ngakobera na. Ya ma tingo enda buzani. At least for moyo ni njuri. Kuma to endo gi yansande to yansande. Kana te ambaka rero ngote. Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Wata bokongwa somo chiyo gutwara abantu babire basite gusiringa keyemo yonda saba sani undi bwensi ubwatamba gombo bucha senkeye ngabagotokonye amateye moko ganyo bokonyi magayo gosiria omusacha no mukungu amatukabere kubwatekana kuwakanira omuntu afa million nane tari arabweka n'abantu over 70. It's not a joke. Magega yo mugaka John Kurwara asegeka kyo mwako yo mu gavana wa county ya Kisii Paul Simbara chini gakanire bili ya nusu milioni. Niona watoto wakifungiwa carton. Unaona ile carton ya kubeba matawa na nini? Ndio ilikuwa support mahali waliumia wote wawili. Amateye moko gania oboene asu mwana obo mega yogotanyora obokoleri obya asenya gitari ya KTRH. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Pale libono kiera koires. Ora ebuli baga. Ota ebubono tara lituko liyo. Nkiora nyole kurwa sota. Kende nkiyonda nyoni ntimunta. Onya ko maite kende nkiora nyole. Nkiyoko tara. Abaise kwa chaka kunjokana nabuka. Ingoirora kinakani. Okay, sato kuirora. Koirorera na gotairorera nkobwati muchando. Ta kuirora. Egento bwana takomayana ki. Inki okonyora nki okogeini kurwa sogotara gochaka gotara gusurura chipara kwenda ta kuirore kali musike wachete bachake teya ikemai saginise ya goseka egento ndadaiti mai tarate mwake gente kingo kirore gosori tari gosori na gotebi otiga goseka oigure aye na bongo kwake biranya kali musike wachete bachake tiga goseka egento ndadaiti okore no goseka okuno gojaya oigure sukana bongo tike to chete tikonyita tari kogwata estiri yokambo tete tikonyita tari musike wachete bachake muisie mokalete na form fogo sede epigipigi akandi epigipigi amekone nse vera nsabu nagote ko beka magoti nse iga ikingie jabo no mete nyoko borora gwetera toteya ikemana kali musike wachete kare akamoisie wachete kare mwakalete na form fogo sede epigipigi akandi epigipigi amekone nse kwara roba
Oyo asa nechiza chiane ngusalimisa kumukwana. Omete nyokombororo kyagwetera. Aki mwoka Yata de italia mwachete mhogo tweru isoba minyokiri. Bono na ba isi bechi pikipiki. Tingoile. Tigara kobori. No taite go chenji. Obogima mamo mina me gose obogima bwa no tata babeta bauti. Kobwo bwa mamo mino gose rwe family ya ino. Ebira bye bintu bwana takokora erinde go chenji. Ebintu birio gokora njira arimbi gokonya. Ya. Mwana onkoringani bwa. Mwanchoro kore gento kere keronge. Kureyo na tebire gatingoile yambaka nkobera nyomba nganya matemwa soke. Kobera nyomba nkobwati muchando gose kogenda para nkobwati muchando. Ekyo gokora nabo kobera nyomba kore binte bibe kobwi kwaro gokora para. Yo mugambi karibu ekero. Asante. Karibu sana, karibu sana. Ono omwaki omwaka omuya bwo ngaki abantu ba bantu mbuya bari anarore no mwaka ochakirega mba ndara abatarira ndore na kimogenderete kinani ore muya muri rero wakorire mu maisera amasiasa asogete buri rero mbuya bano mwete mate ore mwaka omuya koro mwaka omuya ko gwati nara binte biya na maene ko bosibo sasoke mwaka ore no tumigara kini nyasaye bwanchire twayo kozi Ono matase chifamily chiringurara etaiga nara abantu nakibali this is the first family ndo chenga lero naliakira rogora lia kibuya yamano ono lindo mugambi wakorire buya gwachire egento ndatebe gwakorire buya gwachire nabona gisitu gukitokona kwambaga iga nande mpaka twacha gukugamba nayenga egetoro nkere kwarweta omwana yone ukarigarie ekwirinde amasomo rindi omwana uyo manyite namigwe fees sana barna bona namigwe fees nkamanyo karuguru nkamanyo kamate nkamanyo kakera asibyombe mpaka ngatami gupi lakini mongi na malisera na bali mogeta kagenda agacha sore amana nayo gatware nkoro ya mwanya bantu nabo kwaturusize omwana uri okorera amatemo nainde bono ogoje gukatara ichagaiga kurinde ugankonya atambe lakini andi tuyangotebiga nyuma yayo gonkonya kwao nainde mugambi nakomochera njya gitenga kinga korenga libubi kakorenga libubi ngaki ono ngakibono asengencho chibese chekero kwa malisera tachiti gontebinga nkuchara kuburi chibesa malisera kumbe nere mwe muibuli nere nkona wichandalinga naki omwana uyu ndachante beromo gakoyo omwana utari kusinywa masoma ebuli ikagera nera gaicha lakini tantebeti bono gongocha kumanya mangana ya magega indi ngacha kolengera ngakibonika kurende liko narengera tibubi ngakolengera libubi ngakero kindi igomo kamanyine na malisera njera chinde chiabo bisinje ntamanyeti urabasa kusalie nkayana lakini rinde nyasaye munaro umuya ekerengera liekyo nkiarwe birengera libyana imeno anekero twagenda muinaria kanisa una nasaba ndo chinga enkore anenja ikasi kitega tereme gateba no ngachikurie ya makorao agekenyoreki kaki abasubati mbale ga mpaka abandi abagaka bakwete barababoraka ngakiora iche oche gocha gosalie nkayo mugaka misati nabasubati bale gaiga batabwati abagaka ngazana ngono kwagenda menkaruse karangere kinke ngo chenji gapi onse na imukire moko igone ko chenji ngo bwati ko imuki moko igoro ogo chenji okwamwa o chenji obegente kironge tari nchogo te ogo chenji asesa gori yao aso buya bwao Kwana kugura pampers omete ire ngachire haya kwana kugonde ito gega kabwate mwana haya eto sinyire ko nyora bana kwana kara kunalira kuyo kuno kuyo ka haya ngobwate andora baboli bagatei okoria mangana ere tenena nande kerongo gotebio tenene tari ngana gotebio gendera ogoro guchingo bagakora nonyenya tijitinda moeres egona taka nkonyora ebwe kana kukwanira kwase
no mugaka yo na moerese sagori mugaka na bara nyara gukwanira onye tingo nyara gukwanira tiga na machesa ense ya beire bubi baiguri ganyama temwa soke orore nkiugwanira gokora next baiguri enda gari gwatera na nyati chegas kore gento kibwanira gokora baiguri timbasa kokonyora na ande gokunya gunjukana na para utabwati gento gokora kia mama yengo nyore na komerira ngokomera koromo tara bwango alafu nimete nanditori isikogaiga nche ayeba umugaka ndoko bwatikana bintu barikira mutoko ika aitegemera kiekogera nche skuru bwatiti kurika noendi kataringe mo nabandi gotu advice na ba umugaka tigiri family no bunere totaringe kale mita mashano okogendera bueno tata ege ndokora kora no mo totengo utari gukora ai kore ya una jesku na kinga asana tumete inkonyara kene na ai kwanyori ai nkase ne ningoti no kwa into mama ya ito bona ayo meri na nkonyara kende no kore skulu nyore gas kinda nyore numtamwa na mnali skulu ayo mani na mangana akore abi bona no ko nyama mesiku totanga kinje ba ngori gas kuseninki kwanza tu once manya ku imagine nitutkero tere skulu ba mo kamukandi mbai to trust na mama in cousin kole kama ndo mete mama tiko na kumetse takayo takai por kwa bana ko baba wana ya nikitumate sawa na hivyo tunakuwa vile tani kazi yangu lakini nje ntongo saba nje kwanza nyabere biranga lebina twate malisero yagira baregera timo wagamisa lakini nje bana nje bora jabere nje mwako mujya konta getencha ko mwako mujye kundi burungu kondo murabu tumba timago bibonde bonsi wagamisa nje maete mwanya bantu nje timbu atimangana ali okuno kubeka mangana imenga mwaka misati nagango serete mwaka misati nje bono maeta mangana ali na kurete kali ekena wono ekero nkwiburi imeane umugaka uyu ka nari alaisi ngamaene na nche na temete tali bantu bonsi umuntu urachiriga agokonye asaruneke ababwato bokonyi pi tali bonsi mbaka sana bali babwate nkoro idira tokinga yo ya mwanya bantu iwikaine yani ekero umwana asome tu mwaka misati yango ukatebirera ekero umwana asomete ekenyoro kigego siku ekenyoro gekorore kana gekora ba ponto nyora abana batatu bagosoma bono mnoria katego bono ntu twaro kana ba mwana no yugwa abantu bonsi mwana rutari ngano yugwa ngano yugwa nkagete asenge njise ko banga ne para yali ngekorosi ku mwana retro rosi die para bu yaiga aretire gari bono orosi die para egari guchera buaye mbora baro gora ngo etaga abo ngomano nyare bakara che pare tingeto ikotare tibora nonde kara che ga garo che no nyene nsoko aga che nsoko ikotare tibora ondale te stima igo ntokonyegete igo ga kinche nda tebenga asubye bwa obuye nande nyasako konyo gendere kabiri iyo ga tali bagambi nande tali bagambi bange bakubwikaine yaya tinko abake abange bona nango nechingo ko bakurushye michiga igaba anango timanyari timorembe lakini gaki ayo no munyanya sago senye nenka yawo maono waka umwana uke muntu narengererie njira gite nkaranga umwana umuyari lakini bono gachigotemanga ndigenjira tukwana nere kanyora ari iguru mono tima itina ki abana baba Nyabeta
Nyabeta, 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 Muya, Nyabeta, Moitonga, Nyabeta, Mangana, Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta. Matura mboli na kionjo mbage ndirete. Okay, mbage ndirete. Tema kwenda mara. Poju koru kwa tenga tike muntu nini. Paraiga aigenda. Abaitire. Abo kwenderus no mara nyoyomo. Mara ni na. Aye mara ni na baya. Tubuli nga moya kale. Mwana yo moya kale ko. Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Wiyake gima umwanchi umulia beta seni kia Ndizi TV nebiro binde nande toko umirana asemesa ya mangana maya elinde ngomanye na rea berekago korekana kurwa chingongo chansi inye chense asense mo chiche mitandao asense mo ya Facebook na bokwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega asense meria YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bokwenda gwetera www.ndizitv.net iritere Frida Kerubo nolio kwanike mna chibicha niliogiria gwikira sole asinchira ya bene nere Petra Mukeira sinse mochi bierokelio nigotoko bwatenere Joshua Auta kundu mwanchu mulilia yaturanyara mangana maya asinchira yoko ya chuta Watabokungwa somo chiyo gutwara abantu babire basite gusiringa keyemo yonda saba sani undi bwensi ubwatamba gomba kucha senkeje ngabakotokonye amateye moko gani obokonyi maga yogosiria omusacha no mukungu amatukabere kubwatekana kuwakanira omuntu afa million nane tari erebweka n'abantu over 70 it's not a joke. Magega yo mugaka John kurwara asegeka ky'omwaka oyo mu mugavana wa county ya Kisii Paul Simbaratini gakanire bilioni nusu milioni. Niona watoto wakifungiwa carton. Unaona ile carton ya kubeba ya kubeba matawa na nini? Ndio ilikuwa support mahali waliumia wote wawili. Amateye moko gania oboene asu mwana obomega yogotanyora obokoleri obya asenyagitari ya KTRH.
Mwanchi umurigereria ngo kwarigani bene ilinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bonoiga goika omwelio toko ya chaka amaya yebirebiga mwanchi umurigereria ni gongo kumanya buna kubwatikana no kungusana na okukoendeta kwene kigwagati yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na bigo mubunge o South Mugrango Silvana Siosoro nigo abaraikura soro gongo rwa Gusii babere bagwesoke bene na bigo gotwara egekaro asogosonsora omuchando yo litkolya rero nigo baba kumirana emiyo mucho Nairobi asibaba gukwanira amangana a ayo yarengete orogongo rwa Gusii asikurende umugavana Simbarati atabaka gwikirana asege karekyo kurende nigo babulyo mulembe kwene kigwa chingo kichonsi ime county ya Kisii elyo kwene kya amagendero chinga kichonsi esaba yo mugutano itenene oyarenge amangana aliagenderete ali Gusii agosaria elieta lyo Gusii atiwe gochakera rero na kogenderera na ntole no kwegena abantu baito mbatware birenge lyebia ase bali bagukwana elieta lyo mweshimi gosoro gose bagukwana elieta lya gavana arati ntoigwane twensi egere tokeyi liberere lirire Gusii Gusii toba abantu twanchaine tuburania mabebe toba tokomogorerania nchira ndegete lakini asayo turiyo morembe na konyitunya na mono kuna nateba asege songo intwege totokuri no morembe asobo mu Gusii abarai ba decide oswa amuire inga asingincho y'abantu baito Gusii umutokuru ko mu Gusii goikabono tobeke chipati chiensemo toicha mubuno mu Gusii toborani ngai tuasireli gwenchera tumeonelea tuongee tuambie leaders wetu gavana wetu bwana Simba mchumbe wetu wa South Mugrango wajue wao viongozi wa community na viongozi wa Kenya wafanye kazi kwa umoja na kwa amani. Bila amani hakuna chochote itaweza endelea katika pahali wanatawala. Tumeanza leo kama wazee na vile tumeongea tumeona haya yote atakuja kuwa sawasawa kwa sababu nia yetu ni kuleta hawa viongozi pamoja wasikize maneno yetu na wajue kazi yao ni kufanyia wananchi wale waliwachagua kuwafanyia maendeleo katika sehemu yetu. Waziri Simon Chelugui nigo akora etaro ya bene goika county ya Kisii asabaga kumirana nabalimi bekemeliye kawa asensemo ya ATC okwana nigo anekiago chigo chaka omorobelio okofi cherry fund unenchereyemo yogosira abalimi bekawa chinga kecho boigo nigo abenekelia ochikwenyorera enyeria gwetera ekaweyo asikera omulimi arabega konyora shilingi 53 asekera kilo yekawa Mulikito Mildred Momanyi nabakagwikirana astinsemecho nabayigo gotwariganiria oroboti rukubwatia Gati yebimelibirete emeli imense engima ngamoneka wa asekere ekemeli yekugurwa aserigorire goromono iyo yaireire ense ya Kenya korigia chinchira chokwene kiabuna ekemeli ekiongo chikerego kina aserigesa na sensemo ya ATC imeye county ya Kisii engaki abalimi bekemeli ekyo banyora omogeni otalio botambe kurwa ase sector ya cooperative and micro and small enterprise omwaziri Simon Chelugui oyo obaenekelia ngamba chikonyora chishilingi 53 ase kilo. Fanya hesabu ya ile gharama mkulima anapitia, ile mkulima anatumia kujimudu kimaisha, na tumekuja na bei ya shilingi 80 kwa kilo, toka shilingi 20 mpaka shilingi 80. Tukienda soko letu la Nairobi ama tuuze nje na soko iharibike tuseme ikuwe shilingi 70 sababu soko za zingine inakuanga mjinga, hiyo hasara ya shilingi 10 kutoka 80 to 70 sisi kama serikali kuu inaongozwa na Rais William Ruto tuko tayari kukaramia.
Hii kawa yako iende iuzwe shilingi 100, ama kama jana bei ya mwisho ilikuwa 91 na ushachukua advance ya 80 shillings. Hiyo ingine 11 tunarudisha kwa mkulima kama bonus. Nigo baigo abaliera eira igoro yemero byo babekire elyo kwenekia buna abali mibeka wango chagonyora bale engelia yabo boikeranu. Tumepeleka sheria mbili. Kuna sheria moja ya ushirika, the Cooperatives Bill is now before the House, and I want to tell any farmer, any cooperative officer or elected leader who engages in defrauding farmers or members, this bill that is before the House will sort you. Sasa tunasema tunataka kupunguza hawa wote. Mkulima anapata pesa kwa simu yake ama kwa akaunti yake. Sasa katika hii mabadiliko tumesajili kampuni ama shirika 14 unions have been licensed to represent farmers at the Nairobi Coffee Exchange. Nigo akorka goteba buna abalemi bebimeribinde amone tugo waigomba chigosirwa. Sababu kutakuwa na uhusiano kati ya mili yeyote ambaye amechukua kahawa. Mambo ya macadamia na avocado. Mimi najua nyinyi pia ni wakulima ya avocado na macadamia. Tukimaliza hii safari ya kahawa, tunamaliza kesho, tutarudi kuangalia mambo ya macadamia na mambo ya avocado. Tayari watu wa ndizi tulitenga hapa Kisii cold storage through MSEA. Na tunataka ndizi muuziwe mnauza kiolela. Unaweza kuweka kwa hiyo fridge, ukipata bei mzuri unauza. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV, editaliane Mildred Momanyi. Mbia mano sana umuliketo Mildred Momanyi asogotwaliganilia orobotoro asenchera yoboikirano. Kotigana nayo nagosuka mutu asorobotironde ni gongo kumanya buna abeiboli beskuru ya Masongo nigo bayimurunganire magega yo morokyo monene weskuru yo komenta chiribusano asensemo ye school fees kolengana na baraboni go morokyo yo angire ko bachingaki asaba ka ko batiga chingaki umusangerikano ogendrete kolende nigo abeiboli abo barokya obororo bonene nabo igo komochia oboraibu aye chingaki boigo barokia ogotaisaneka na machibu ya matemwa a KCC yo mwakolia muliketo Julie Kerubo na mange buna chiskuru chaigwairwe aseta mwentangani yo mwakoyo abaibali boigo abarimu nigo bago chamo eriokorora buna bagokonya abana babo ase skuru ya Masongo mixed nigo umwarimu monene Moses Ogeto arangeria abaibori eribanyare gokwana asebaika na gotwara umungusano. Kubatekana nabo ibali abo babo atobororo nigo babori umwarimu monene igoro yechibesa amenteta se school fees chiribwisano nechiaki asumwarimu yo ayimurungani na kubatiga ya chete ase fees structure ya first term yere 5000 yutwata getatu kwanere asobo bwagare ekeraicha twatema kurarameka buna abaibori egekogera igotwa karure 2500 per term, lakini this first term igamentete chigaika 5000. Abaibori school ya Masongo mixed secondary school ntwarangire tuwaigane principal toicha igasengenje yo kwanera at least ringana limo guchiabere, lakini karo principal turangire tigocha twaikaransa buna abaibori twategerera ne bilingana rego totebe twikira twakwanera igoro ye twakwanera mangana mangi buna chiri medio chibinte binge bijya mahitaji ya school bone gero twikira simanga mangana school fees nowe principal yato tigero mago totiga in suspense agotosokie sa abana baito igoro boigo korengana na baibori abu eskuru yo nigo yabirege gokora bobe asamatem akCC ase boigo batagete gokwana eri banyare gokonya abana babo performance ya last year iyerense abana batatoboka bachiete university ababwate Gusii plus igo ari gwanche kanye tumayanga kito koimukie class igoro no last year abana bakora tisiye mini last year
abana bwate C+ barenga batatu n'iki sukuru kinde okonyoranga umwana bo mwali nero bwate C-. Wanyo abona iga oyo ro mutanga nero bwate C+ lakini rende umwalimu tigaikaranse buya n'abarimu baye n'abayibolito babwate C ekere twaboye gabuna tokwendekero ebi ega twaje tukurusambiri bakabona iga mbaba barwarete sio bakunje tabaka batranjuntetere bono kiracho kwa chibese cyabo bakamatete okotateiya rene toigwane tolenga kitokora atewe kitinga tagerera Chinchira chito choko manyoro mwalimu yo monene nchibeti chigwikirana no nyasesimi asebono nigo basabire umuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu gweswanania eriyo gokonya eskuru eyo yaikeire ngaki ekereto ekerago burwa mahotana nje egento na kwanete tugusaba kurwase omo minister oito Ezekiel Machogu nere abe kirori kumanyana ingikegerete ase principal yeto ya eskuru masongo agatokorera ebintu bireka birebi inga reporter ya Gitaseni Ndizi ninche Julie Kerubu Amateyemo nigo barene kibakwego kiria magayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wesoke bene nabo igokobakanira bilioni nyagitari yenusu milioni omugaka John Motoki nigo aberiga kurwara asegeka kyo mwaka oyomo hasa kurukura sekinyorogia bosamo imeye wodi ya Bugusero nigo abamenye benseme yo babakogokera egetambukerekyo asibabolia omugavana kogendera nebikorwa bunebyo kingake cyobo igoni go baba kugikelia bali bagendete kumuruta amagena asebaboligwa ko mwachinga kichinyororo asogokora amagendero ao muri kicho daipona sanya na mange nigo igenderete ko bomogoko munene asomugaka John Motoki no moginoye maiga yo wakanirwa esira nyagitari no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati maiga yo komenya nyagitari wetanigeka kyomwaka oyomo kuri nyagitari ko tuwira stogokia ona nchiko itanie sabu asenko ngoso kimutugokia timbu atibolimo timbu atikende na kirende enusu ni ngaina ari kuchikonyora aminto nyago itanie sabu na tu abaye tukafumira no mwenone umwako mugima yabana yeto ya Gusii Kenya gosoboka iga tokonya tetare gutakonyara chinga kecho nige amate kurwase kiombe kyabonyuku self help group banyara wesokiana ko motogyo mugavana asoko batore groupe konya yabasinyire wajire ga mune kiombe asingincho yo minto umugaka John Motoki oyo rware ngakientambe akabenya gitari General Hospital umwako mugima epire kaenda siringi 1500 mune kenyoro tugasinyuko kuisani chiba secho egere chiakanu mwaka Motoki amebuoya la rato gokwana gitari obwenire na kirinde togokora ntubuneke tukachiko tema kirinde bori mutabuati yamana so egavana yaito Simbarati aso gotoretero mugako yoka konyore kinyoro gyasinyirunga kiyakora konyora abantu batwarire stress ngaki mugako ya gwikabereka kuwakanira omuntu afa million nane tari erebweka n'abantu over 70 it's not a joke komenta nayo nigo barieira yogo chiko mubwatesia omugavana kubwatakana nemirememi ya agenderete kubakorera omuntu Simbarati nere baba na yito ya Kisii County nanda sincharo abwate korengia yobugambi tibagenderere nyore 2027 nere togochikwa chikura agenderere pindi gikende ya kabere ayi Simbarati ondetayo nande morai gusaba ngina gimogotera naende neba na miaka 100 boni gegocha tomochore nere bweka simba tori cognizance tibune governor yaito tora nyoro ndo bakogenda nyigitari gari goteba ngatigange no na abantu abamabero kayokonyu lakini ntwanyore no mungino simba akogenda rusi bakabanyina banyorira abana nyigitari nyuma yayo nigo babwatoka ege kurire getindi gochiase bali bagenderete komurwania omugavana we county ya Kisii umugambi Nyasaye okurwa mugambi tali abantu bakurwa umugambi Nyasaye okurwa onye Nyasaye ochoro tumu omurayo itokurukia Simbarati nturo tobeta maiso ekyagera bagokorera yengecho wikira rero igomana tuteneina etwaro gukana buno mu bisero mu matieko omuntu gokoboire kiara Nyasaye namuroche
abo bakomuruta magina na ini murutu bo wakanire aseri tagia Yesu twakari amagana ayu omora Simba ase kikia chori rusaiga na igoronge kia chori nandi nona abantu bakonye kumurwani kurumaega tiga batige honya mirimo mbacho tumbari konyara wacha kabisa batige pi gwatakana no gusiria kwa magima ya bange asensemeywe asenjira yeme basokano nigo baruro kuboria wokoroseri wa edaraja nabo igo konyora estima asechinsemechyo nae taraja abantu bamwimbu bagwambukira banywa mache twambuka twende Nyagitari abana no bagotero je school abana bakwirira abange ankonye taraja yukaranje tukenda seke nyorekega amaya na mangane estima buno mungina kwana estima teyo Nikuripoteria Ndizi TV kurwa sekenyero kiabo samo kegotoka ewadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South elietaria Nedipon Asanya Mbia mano sana umurikeito daipo na Asanya asogotwariganiria oroboti rwa senchera iyo wikirano gotigana nayo na gusika mutu asoroboti ronde nigongo kumanya buna amateye moko rwasinsemo chia nyacheki nigo yaganirie obwene ase omwanobo oyobete kagusiria obugima bwaye kubwatikana no gutanyora obokoreri obuya ase Nyagitari ya KTRH kolengana na baraboni go mwano yo anyolto mubasokano obwipara stalikinye omutinyo mutangani omwako yiga asabete kagotiga magega omutakano nabayigo abana batatu ase omwana yomo aganire gosoa ase skuru ya baiseke ya Nyabururu litkolya lero nigo omuyiga bwo komonya obakogo kolekana ase nka yabo nabayigo nigo ababwatani aba bagwesokya nabayigo kubolya obwene gotoka gocha ase ngeyo muliketo Mildred Mumanyi na mange amate eyemo kurwa ewodi abasi bogetaulio imenya cheki nigo yatigaire n'obororo obonene maiga yoyo mwabo konyora omubasukano bwebara kitaliki inye omutenyo yiga na kuminyokiwa ase Nyagitari ya nyacheki egotoka imeye bunge abo basi county ya Kisii amona abasamaria abaya elyo konyora obokoreri bwabwango Gusii first aid ase aetwe erifaro gotia Nyagitari ya KTRH ase kolengana barobon igo batanyorete obokoreri obuya ase Nyagitari yobuna ise akoerera igoro yeke kole kioga kubotesiwa na basamaria abaya. Huyu kijana alitoka hapa kuelekea huko mahali anaishi. Alikuwa na pikipiki wakaenda na ndugu yake ambaye saa hizi yako hospitali. Muda kidogo nikapata simu ya kwamba Chobo amegongwa. Tuliposikia hivyo nikaenda kuangalia, lakini kufika huko nikakuta wamemtoa hapo mahali aliumia ameenda hospitali. Kufika hospitali nipata mwisani amesaidia yeye, akachukua hawa kwa gari lake akawachukua mpaka hospitali. Lakini hapo hospitali kulikuwa na maajabu kwa sababu kila kitu, hata cotton wool unaambia nunua, kila kitu, hakuna kitu walitoa. Kwa hivyo nikakumbuka ya kwamba wakati walikuwa naendelea kuitisha ambulance, nikakumbuka nimesahau kitambulisho nyumbani, nikarudi hapa tena. Niona watoto wakifungiwa carton. Unaona ile carton ya kubeba ya kubeba matawa na nini? Ndio ilikuwa support mahali waliumia wote wawili. Wakashughulikia Chobo kwanza, Chobo yenyewe walimpeleka kwa kitanda. Huyu mwingine nikaitiza stretcher. Ikatanda kelio muruira ko buguri rutali ko nyaro koke. Ngamanya ukani ni stretcher takore ni tikie kiteye. Ile amepeleka hospitali kesho yake kwenda kumuona, tukapata pata akona ile carton. Ni ile walienda wakamtoa x-ray peke yake, hawakumshughulikia, hakuna chochote walimfanyia, baada alikuwa amefungwa na ile bandage na hii carton. Usiku kitu kuelekea saa 6 na madakika juu yake kidogo, tukakuta ripoti kutoka hospitali ya kwamba kijana ametuaga. Kubatarira asenga yabo chinga kibale ko mwene uyu mwabo nigo bono baeneke buna uyu mwabo tarenge gocha gosira kolengana machibu a postmortem ase barure ugukura okonene gocha ase Nyagitari ekyo kumurekerwa elyo koeneke buna abantongo nyoro bale obokoreri obuya bwabwango. Postmortem akifanyiwa nilikuwa alikuwa amevunjika mguu mara 2 pande ya juu hapa na chini. Alipopasuliwa hapa wakaangalia moyo wakapata
iko white. Daktari akaandika ripoti akasema ilikuwa internal bleeding. Ile damu yote ilikuwa kwa mwili iliingia kwa mguu hapa. Walipomfanyia upasuaji hata damu ilitoka hapa nyeusi. Tukiangalia marehemu angekuwa hai kama angeshughulikiwa mapema. Hiyo maneno ya damu kuingia kwa mguu mahali alikuwa amevunjika izuiliwe. Hapo hata kama mimi sio kiongozi, hata kama mimi sio nini, hiyo nitatetea. Yeah, it is in our constitution, it is my right. Yeah, and he had enough time. He had enough time to be saved his life. Why are we paying higher taxes if we cannot get the services we desire? And it is our right. Yeah? Bono nigo omotakanwa uyu tigaire asabire omugabana we county ya Kisii Simba Arati ucha komokonya eliokonyora oboene asi omugakoe kobono atigaire no mozigo omonene bwogosomia abana. Tangu hiyo siku sina nguvu kabisa, na ndiye alikuwa tegemeo langu. Hata mtoto wangu vile amefanya mtihani ndiye alikuwa na stadium msikwe shule. Watoto watatu wetu Simba Arati, kama umesikia hii maneno tafadhali unisaidie. Hata unichukulie tu mtoto shule. Sina tegemeo lolote. Hatuna nguvu sana. Sasa ni mtoto ameenda shule bila amesema, ni msichana wangu alikuwa na rafiki yake wakamchukua Nyaburu. Inaweza kuwa ni shida kumsomesha ama kugharamia shule. Kiwezekana serikali inaweza kusaidia sisi kama vile amefanya request. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mwancho muri ya kurasa roboti rwa Mildred Momanyi nongo ikera omoelio wa mangana maya kolende nabakwenda kubwatia emerubelinde imigetaseni kia Ndizi TV genda kutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega asensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakwenda wetera www.ndizitv.net maigach kamera soko ene kibna ebichana boigeliogi lyago ikira sole asenchire ya bene nere Petra Mukeira tobe tokubatanere Joshua Auta asensemo chibiarkelya na nchiria ne Frida Kerubo twara obuligelia borobia.